Күнүнэн быһа эфирга республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бу чааска. Киин куоракка анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна бэтэрээннэригэр улахан күрэхтэһии буолан ааста. Быйыл Саха сирин олохтоохторо түөкүттэргэ 1 миллиард кэриҥэ солкуобайы уордарбыттар. Сиһилии бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Сунтаардааҕы социальнай харалта салаата нэһилиэнньэ дьонугар сытар кырдьаҕастары инбэлииттэри көрүү-истии үөрэҕин ыытта. Уһук Илин экономика сайдар тэтимин оннунан хаалларыа диэн дойду президенигэр Уһук Илин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев иһитиннэрдэ. Уһук Илиҥҥи уокурук Владимир Путин соруктарын кэмигэр толорон иһэрин бэлиэтээтэ. Маннык тэтими ыһыктыбакка салгыы үлэлииргэ эттэ, маны тэҥэ эһиилги Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа бэлэмнэнии бара турарын иһитиннэрдэ. Онно бары ыытыллар үлэ туһунан дойду президенигэр отчуоттуохтара. Национальнай бырайыактар тутуулара олоххо киириилэрин тула президент иһинэн Сэбиэт мунньаҕар Ил Дархан кытынна. Айсен Николаев Саха сирэ туруоруллубут соруктары ситиһэргэ дойду үрдүнэн бастыҥнар ортолоругар киирсэрин бэлиэтээтэ. Ол курдук дойду үрдүнэн доруобуйа харыстабылыгар биир тыһыынчаттан тахса поликлиника тутуллубут, 174 тыһыынча медицина оборудованиета ылыллыбыт, итиэннэ тыа сиригэр 10 тыһыынча кэриҥэ биэлсэр-акушер пууннара арыллыбыттар. Онтон демография барылынан уһуйааннарга 200 тыһыынчаттан тахса миэстэ тахсыбыт уонна балтараа тыһыынчаттан тахса уһуйаан тутуллан үлэҕэ киирбит. Маны тэҥэ мунньахха үөрэх салаатыгар 2019 сылтан барыта балтараа тыһыынча кэриҥэ саҥа оскуола тутуллубутун иһитиннэрдилэр. Бүлүү кыһыҥҥы суол ахсынньы үрбэ чыһылатыгар арыйар былаанныыллар. Билигин таас үрэх сэлиэнньэтиттэн Верхний Марково бөһүөлэккэ диэри бэдэрээттиир тэрилтэ буоркутан суолу оҥорор. Маны тэҥэ кыһыҥҥы муус суолугар үлэ барар, онтон саҥа кыһыҥҥы суол 836 километр уһуннаах буолуо. Үлэни үмүрүттэхтэринэ кыһыҥҥы кэмҥэ транспорт сырыытыгар табыгастаах буолуоҕа. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин социальнай мэктиэлэрин кэҥэтэр саҥа сокуон олоххо киирдэ. Ол эбэтэр 10 мөлүйүөҥҥэ диэри сууммалаах кирэдьиит эбэһээтилистибэтин толорууну тохтотуохтарын сөп. Сокуон быйыл ахсынньы маҥнайгы күнүттэн биир сыллаах сулууспа хантыраагын түһэрсибит иэстээх дьоҥҥо сыһыаннаах. Өйөбүл миэрэтин ыларга сайабылыанньа уонна хантыраак сөбүлэҥэ ирдэнэр. Бу федеральнай сокуон сүрүн ис хоһооно буолар гражданин ахсынньы ыйын бастакы күнүттэн аны байыаннай дьайыыга кыттар сылтан контракт түһэрсэр түгэнигэр кини эбэтэр кини кэргэнэ 10 миллиоҥҥа диэри иэстэрэ сотуллар. Бу сокуон ирдэбилэ буолар бастатан туран 10 миллиоҥҥа диэри кредит, займ, ипотека иэстэрэ сотуллар. Бу иэс ахсынньы ыйын бастакы күнүгэр диэри суут урааҕынан олохтоммут буолуохтаах. Республикаҕа ааһан эрэр сыл оҕо сааска туһуланан үүнэр көлүөнэҕэ элбэх тэрээһин буолла. Ону таһынан дьиэ кэргэттэр өйүүр кэккэ дьаһал туолла. Үбүнэн өйөбүл үүнэр сылга салҕанара уонна үрдүүрэ былааннанар, ол курдук республикатааҕы ийэ капитала 316 тыһыынчаҕа тиийиэҕэ. Үйэ оҕолоро диэн сертификат суммата 116 тыһыынча буолуоҕа. Маны таһынан оҕо төрөөбүтүгэр пособие уонна дуона суох дохуоттаах ыалларга көмө эбиллиэҕэ. Быһатын, дьиэ кэргэттэргэ үбүнэн төлөбүр 5,4% улаатыаҕа. Республикатааҕы ийэ хапытаала бу үһүс эбэтэр онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ бэриллэр хапытаал. Ол кээмэйэ тохсунньу мандыгын күнүнтэн 316 тыһыынча 2 солкуобай буолар. Бу көмөнү дьиэ кэргэн оҕотун тииһин эмтэтэригэр онно эмиэ ыытыан сөп. Итиэннэ атын ну, сир учаастагын атылыһыытыгар диэн эмиэ хайысханан онно эмиэ туһаныан сөп. Итиэннэ манныгы оҕо төрөөтөҕүнэ биир кэмнээх төлөбүр бу манныгы зонаҕа олорооччуларга бу төлөбүр кээмэйэ 60 780 солкуобай. Илин эҥэр улуустарга уонна бу куоракка олорор дьиэ кэргэттэргэ 5910 солкуобай буолар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна бэтэрээннэригэр Модун спорт комплекска улахан күрэхтэһии буолан ааста. Онно биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Уот буулдьа ардаҕын аннынан ааспыт байыас сыалы кыҥыыр, сөкүүндэ аҥаара элэс гынар саа чыыбыһын төлө тардар. Бу да сырыыга кытаанах илиитэ хамнаабата. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна бэтэрээннэрэ итинник эрбии биитинии эрийистилэр. Байыастар ох саанан ытан куһууртулар, ону таһынан хары баттаһыыга, ыараханы өрө анньыыга уонна остуол киин иһигэр күрэхтэстилэр. Итинтэн Хака диэн ааттаах буойун икки көрүҥҥэ холонно. Такие соревнования, я думаю, они важны для участников и ветеранов боевых действий, чтобы они приспосабливались и адаптировались к мирной жизни. Ну и приобщались к обществу. Иллээх, эйэлээх олох туһугар турууласпыт дьонтон биирдэстэрэ Захар Слепцов Муомаҕа күн сирин көрбүт уонна Уус Алдаҥҥа улааппыт. Онтон күрэхтэһиигэ Дьокуускай хамаандатыттан киирдим. Анал байыаннай дьайыыга хаҥас илиитин снаряд быһа тэбэн иккис группалаах инбэлиит, атаҕа эмиэ бааһыран сотору операцияланыахтаах. Кини остуол тиэниһигэр уонна олорон эрэ ытыыга кыайан-хотон түөһүгэр көмүс мэтээллэр килбэйдилэр. Астынан үчүгэй эһэргэ киһи дуоһуйар, арылдьыйар диэххэ өссө даҕаны дьарыктанан хайаан оҥостон киириэххэ сөп диэн били токкуйданным диэххэ. Төрөөбүт төрүт сиргэ бэриниилээх Захар Слепцов, Алексей Антипин, Вячеслав Заболоцкай, Гаврил Алексеев чемпион үрдүк аатын ыллылар. Онтон чемпионат түмүгүнэн Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата тэриллэн Уһук Илин уокуругар күрэхтэһэ барыахтара. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Атын салоннарга киирдэххэ, быйыл Саха сиригэр көмүс хостуур бырамыысыланнас төрүттэммитэ 100 сылын туолла. Бу чэрчитинэн Саха сирин көмүс үйэтэ диэн ааттаах промышленнай форум ыытыллар. Манна дойду бөдөҥ компанияларын салайааччылара кыттыылаах кэлэр 10 сыллааҕы былаан барылын торумнуохтара. Санаттахха Айсен Николаев дойду президенин кытта көрсүһүүтүгэр Уһук Илиҥҥэ 10 сыллаах геологоразведка былаана быһаарыллыбыта. Ити промышленность сайдыытыгар төһүү буолуоҕа. Быйылгы сыл 11 ыйдааҕы түмүгүнэн 2 тыһыынчаттан тахса тэйиччиттэн буруйу кэһии бэлиэтэммит. Бу туһунан республикатааҕы ис дьыала министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ол түмүгэр Саха сирин олохтоохторо 1 миллиард кэриҥэ солкуобайы уордарбыттар. Түөкүттэр сүрүннээн ис дьыала министиэристибэтин, Киин банк, ФСБ, Якутск энерго уонна сибээс оператордарын үлэһиттэринэн кубулунан дьону албынныыллар. Маны тэҥэ эмсэҕэлээччилэргэ сигениигэ киир диэн ис хоһоонноох суруктары ыыталлар. Социальнай ситимнэри, судаарыстыбаннай өҥөлөр сайтарын алдьатыы эмиэ салҕанар. Маны ааһан атыы-эргиэн биллэриилэригэр инвестиция курдук схемаларынан эмиэ угаайыга угаллар. Билигин ис дьыала үлэһиттэрэ дьиэлэринэн сылдьан сэрэтэр үлэни ыыталлар. Онтон да билигин биһиэхэ оперативно-профилактическое мероприятие буола турар. Вот по городу онно среди населения квартиранан кэрийэн дьоннор биһи сотрудниктарбыт, полициялар туох биэрэллэр. Буклет биэрэллэр, как себя обезопасить диэн, онно какие вот известные схемы диэби курдук. Вот онно буоллаҕына вкратце кэпсииллэр, онно буклет тарҕаталлар. Вот ол иһин просим вас как бы отнестись с пониманием диэби курдук. Сахабыт сирин үрдүнэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо аналлаах күннэр тэриллэллэр. Сунтаардааҕы социальнай харалта салаата социальнай үлэһиттэргэ уонна нэһилиэнньэ дьонугар сытар кырдьаҕастары инбэлииттэри көрүү-истии үөрэҕин ыытта. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулана Горохова Капелянова сюжетыгар. Олохпут ыксалыттан, кэм-кэрдии түргэниттэн, кыһалҕалаах түгэн үгүһүттэн, аһыыр аспытыттан, утуйар уубутуттан, тулалыыр эйгэттэн киһи доруобуйатын эмсэҕэлээһинэ элбэх. Онуоха ороҥҥо сытынан кэбиспит ыарыһа хайдах көрөбүтүй-харайбытый диэн боппуруос сытыытык турар. Эбиэккэниттэн бу практически өттө буола турар. Бу сытар кырдьаҕаһы инбэлиити харайыы диэн. Холобура манна кинилэр үөрэнэллэр кырдьаҕаһы хайдах эргитэргэ, подгузник хайдах кэтэрдэргэ, подъемник хайдах туһанарга. Сунтаар улууһун үрдүнэн 35 социальнай үлэһит баар. Кинилэргэ уонна сытар ыарыһахтаах кырдьаҕастаах ыалларга анаан үөрэх тэриллибитэ олус туһалааҕын туһунан сылдьыбыт эрэ барыта этэр. Өр сылларга үлэлээбит ДП бу сытар ыарыһахтарга кытары үлэлииргэ элбэх опыттаах диэннэр ыҥырбыттар диэн мин өйдүүбүн. Школа ухода диэн ааттаабыттар. Школа ухода кыттаары ДП-биттэн старшая медсестра Андреева Татьяна Николаевна кэлэһэджэр, медсестра массажка эппиэттээх Айталина Прокопьевна Николаева кэлэһэджэр уонна дьэ быһаччы быһытар ыарыһахтар кытары үлэлиир Василина Васильевна Федорова кэлэһэджэллэр. Анал идэлээхтэр ороҥҥо сытар кырдьаҕаһы, ыарыһаҕы хайдах сууйары, тарыыры, подгузнигы уларытары, аныгы тэриллэринэн хайдах туһанарга тиийэ үөрэх биэрдилэр. Киһи сааһырдаҕына, түөһэйдэҕинэ, чугастааҕылара кини эйгэтин эмиэ өйдүөхтээхтэр диэн сөпкө этэллэр. Деменция диэн били түөһэйээһин, ол аата бу кырдьаҕас киһи, даже билигин эдэр киһи түөһэйиэн сөп. Ол түөһэйээһин диэн бу олохтон зазеркальеҕа баран хаалар. Кини уонна онтон төннүбэт. Ол иһин бу. Зазеркальеҕа барбыт киһини кытта эн хайдах даҕаны көннөрбөккүн бу бэтэрээҥҥи олорор олоххо. Кини олоҕунан олоруохтааххын уже. Оччоҕуна бэйэҕин харыстанаҕын, киһигин харыстыыгын. Сотору кэминэн хатаннаҕына ыһытар ыарыһахтары, кырдьаҕастары көрөр-истэр анал үлэһиттэр баар буолуох курдуктар. Билигин бу тула Саха сиригэр түөрт улууска пилотнай барыл үлэлиир. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Таатта бар оскуолатыттан үлэҕэ-үөрэххэ көхтөөх оҕолор бастакылар хамсааһыннарын бэстибээлигэр Ытык Күөлгэ түмүстүлэр. Сиһилии Прасковья Татаринова кэпсиир. Оҕолор бэйэлэрин билиһиннэрэр күрэскэ ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Бииртэн биир сэргэх нүмердэр тахсан истилэр. Дэбдиргэлэр визиткаларына билээбитим. Үҥкүүлэрэ, выступлениялара ынырык үчүгэй этэ. Сайдасар кэннин үчүгэй баайы? Хамсаныыларынан үчүгэйдэр туора көллөр, онно даайаммалар. Залы олох уһуннардылар. Бары да саҥаран-иҥэрэн, ыллаан-үҥкүүлээн көрөөччү биһирэбилин ыллылар. Ол эрэн дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан элбэх оҕолоох оскуолалар икки ардыларыгар туора күөллэр бастаатылар, оттон кыра оскуолаларга Даайа Аммалар кыайдылар. Биһиги өрдөр бэлэмнэммиппит, отто оскуолаҕа хомуппут да диэххэ хаста күн, күн аайы аҕыс күн төннө үдьиэбитигэр сарсыардаттан быһа. Күнү быһа тохпутун фестивальга малбытын оҥоробут, календарь оҥоробут. Визиткабытын дьиҥэ толкуйдаабыт ыраатта. Аны бэлэмнэнэн киирэн барбыт 2-3 хонук ааста. Бастакылар хамсааһыннарынан үгүс үлэ барарын быыстапкаттан көрөбүт. Оҕолор дьүүллүүр сүбэ иннитигэр үлэлэрин кэпсээн көмүскээтилэр. Үҥкүүлэри туруоран, ырыалары туруоран, туох мероприятиеларга барытыгар кыттабыт, КВН-ларга кэлэбит, манна Таатта улууһун үрдүнэн туох буоларыгар барытыгар кытта сатыыбыт. Саха КВН-ҥа оҕолорбут кытталлар. Былырыын холобура республикаҕа бастакы бочуоттаах миэстэни ылбыттара. Оҕо сатабылыгар сылын ахсын эмиэ кыттыллар. Ол курдук аҕыс сыл тухары инникэлэрин биэрэ иликтэр, бастакы миэстэни түһэ иликтэр, түһүөхтэрэ, түһүөхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит. Оттон социальнай бырайыак күрэһигэр Игидэй сонуннарын сырдатар эдэр корреспонденнар бырайыактара бастыҥынан ааттанна уонна 5000 солкуобай харчынан бириэмийэлэннэ. Конкурска кытта сылдьыбыппыт соторутааҕыта, ол онно биһиэхэ экшн-камера диэни биэрбиттэрэ сөп, онно икки кыракый микрофон. Дьиҥинэн үчүгэй эрээри биһиэхэ иһин биир пока тиийбэт, ол иһигин биһиэхэ иһин биир били маннык уота эбэтэр маннык туох этэй, өссө да микрофоннар уонна видеокамералар эмиэ наадалар, штативтар игин. Бэстибээл түмүгүнэн Игидэй бастакы, Уус Таатта иккис, Туора Күөл үһүс миэстэ буоллулар. Оҕолор билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан салҕыы үлэлииргэ саҥа бырайыактары тобуллулар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Күнүскү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.